Diolchedd I fi I ddeud hwyl fawr Caerdydd a helo Nant Gwrtheyrn. Dwi'n teimlo mor gyfrwys bod fi'n gallu dod I lle arbennig ma. Helo, Gafr! Iei! Fi wedi cyrraedd. Ac yn syth a fi I wers gyntaf fi edrych at tenses yn y Gymraeg. Mae hi'n stunning yma. Dyma fy llety am yr wythnos. Roedd yn cute iawn. Dwi'n barod I fynd i'r gwely ond yn edrych ymlaen at gyfori. Mae Nia y tiwtor yn ffab. Dwi'n lwcus iawn I gael sesiynau arbennig I fi ond mae Nant yn cynnig sesiynau grŵp gwych hefyd. A fy ffrind newydd sydd hefyd yn dysgu Cymraeg. Amser I marw beth I wedi dysgu yn y dosbarth. Gael gael, tres fan hynna. Diolch, diolch yn fawr. Cyfroes I ddefnyddio'r Gymraeg ar hyd y le, yn y siop ac mewn gig hyfryd. Dwi wedi blino nawr. Nos da pawb. Diwrnod arall. Caffi arall. Amser I ymarfer sgwrsio yn Cymraeg. Mae Cymru yn lush. Mae hi mor brydferth yma. Nôl yn y wers nawr I drio neilio'r berffau yma. Diwrnod olaf heddiw. Dwi wedi dysgu gymaint ac mae fy amser yma wedi helpu tyfu fy hyder gyda'r iaith. Ond mae'n amser mynd adref nawr. Wedi cael amser ardderchog. Diolch o gael Nant Gwrtheyrn. Tan tro nesa.